Welcome back kanando mwanchu muligiria sembeo kigima etongero sango murubulire tuwania gatembe bono wambia kirobo akire kigima ndo chiga chikomjo kachinsa lakini bo akire ayo monyene kwa endemeremo ogosemeli kwa ngabono mambia ni gole nchira kwa endemeremo gusubwa ikiranira semberemo abande mbono gwaso kiri nyomba ene kinga toba isagonyorwa oika sobo korali gusa semberemo ogokora emeremo endionsi ayo monchoreli ene kinga gwa chakire kwa igoro monchori wagono mambia mungite abana baminto kirobo akire bono mambia nero bya on montole gasoko chimiremo yayo chakire boni abana bamino yes amangana na abana bamino pakati rumwana sokoro ya neno mwana minto bono na bikire bi esikati kiri bono umuntu nare bono mambi mongo ole goso amugondo kwaye sai no gosembiri kwa na mugondali mapema umuntu nare ule gali mekwende safari ko ende mirimo ko genda so bonchuri bwaye abangina bako gokore bonchuri bono mambi bayikira so bonchuri umuntu nare ule kwenda roje matirita bono iga sai ngakiura ntebi ngayajire Nkata bochire roche. Bono roche nero yaruira. Roche bantu bari baminyokire tabwate macha koroseria gachaye gali agaturungi gali abana bawo. Yani uko tuira ni mpaka watu ino bugimba boli bwikenyero kabisa. Watu ina nyubo. Wekenyoro. Ngai mwaruete bona more. No atomete binyoro bisini bitu. Yes. Arabo na baire ni bugimba boli bwakare. Lakini saa hiyo salio nari gali bona igo oimukire masota oimukire masota kole nenjima Aramisi turaje toke kwa ndege ndege lakini tigangote oimukire masota iga masota gusamba musambire okoboko toko mataipole sana kwa raja ko baba buba mama masota no mata masota niki sani elio masota ezikati kiri mapema Kertuku irasa magazeti ni maite bali mwatu buatiri abange sana mgojo tulikira jumbe galia asubu ngo kigima gandra guchirika Gatembe TV YouTube na mbuko mnyoka gali YouTube kire comment yago Gatembe TV asinsemo ya Facebook na bange mole katuja kuligiria magazeti matida na bondo chinga kangu kwa tambu kwa bali tulikire tososa magazeti wangu wangu chinse mo na bono ichi ya Facebook ndo chinga eti mnene sana ya 292 kurubuna toacha gete wikira boniga ekerondo nkorogo nimanyite nga Jones Nyangawa gotaba Dr. Jones Nyangawa Nyantinga Nyatinga Jones Nyangawa Nyatinga uno musani one omunyagita taba ya Daktari Jones Nyangawa Nyatinga Nyatinga agotaba korachinse mo akorwa kemira ward agotaba nga no arime yo moroberio watching live Roslyn Sarangi agotaba korachiri chiro ria mukuobe seito pamoja na voigo Bartolomeo Momanya wata good morning onsarigo nkorogo na ovaigwa oyo Momanyi na ziporoye korochinse mochanya nchono ria kotabaniga kubokia etimu yaye eneneke Gladys Ebuyaki akotaba korochinse mochage bwakire bia Michael Omanga Ahota good morning korochinse moche ramba tuko pamoja na Helen Josia Brighton Alan na voigo na bande Jona Okaru akotaba kora Keumbu Good morning to you. Victor Mondo mienda wataba kura chinse bacha Kilimani kama kawaida ni timu NNK Rogers Nyariki na boigo kura Amsterdam Netherlands ni timu ya Eka member Joseph agoteba kutoka Nyanchwa Kisii Town. Good morning. Eric Osoro kura Keumbu Ritaro kwa Kirebuya Linet Mokogoti Popiero agoteba kura Utawala Miango following live Enoch Mochere ne agoteba kura Isebani Aboda imeyomoroberio Mosoribwege Suso agoteba Nere Dennis Kerandi Corona Cruz City Slums Club Nikondani Manase mwana wa Liverpool no areme yo morobiri agota kora chinse mocha Ankararo nigo ako watch yo morobiri live chinse mochiri cha Transmara akwandi abantu bebodali Ijeria Kerubo kora Bahrain Kingdom na Manase handendo cha Manase na bairane taiga kema Wesley Atemba agota good morning kora diaspora mpaka mwanya Nyamwanga Seito tionde Fred watching live Bonventure Mobisa kora chinse mocha Kirwa no areme yo morobiri dan kane ombane onchiri ime yo morobere goika omare Bonsi ba Frederico Gembo Dennis Mokaya Kennedy Mburu na boigo ntobate Triza Mura Vanilla Ven Bonsi abare ime yo morobere beono sana na araiga ogonte biganere umwalimu Douglas Enyakeiruria agotebanga kurachinse mochanya guta abantu no bare ime yo morobere yes oyo iganiga gonte binga karatiga Honorable George Karani Pumachoke ga ogochikobolio obo bunge. We. Nero on tebiringa good morning. To you. Not me, not on Saligo. To you.
Okay, harafu narega igo Good kontebi. morning to him. Nara igole manager kurwa kupa kisi. Tima tiko sino maete manager ya kisi kupa kisi gaiga. Nera niga kontebi nga onkorogo. Kere gento niko kere buya go etira getembe. Harafu charity asugo nere kurwa kupa kisi. Nera kontebi nga naribi. Wi. Kaki. Ye, chimi mumanyi. Governor Ganyere Kisi County, Neragonte, everything is okay. Oh my God! Honorable James Kemoni, Erani Gagonte Bigaki, Erani Gagonte Bingon Korogo, Timwe Yao, ya Etuani. Abantu Barengamure. Okay, there is no Barengamure Kwani, Kwasa Barengamure. One, Anaye. Teba, okay, on Saligo, Teba, three. Teba three. Okay, there is no problem whichever wherever akini go mara bere tiri na ba ko tebi onkorogo nkonyi murecha ase epiriane epiriano. Okay, ase epiriano se ya onkorogo omenete onsarigo aiga se oya kera gotanga umoske James Kemoni wiki ya eta onkorogo gegete ase telio mete gate tengamia Ega ugetenga. Awatera ngora tere teko kwa mie unkumetini. Aye Kemoni nga yuli ututangane ya je. Na tere taro pa teroti. Na tere to mwana yo ge kiagera nche senche. Ndage teko uche wikera ubakuru kumaseso kogenaro. Oyo rokoro kumasese woo. Rakire anyway abunegati abari basangire na into asomro. Matrito ntalibobe. Kwanya korole Kemoni asekire ge chap. Talibobe. Kwanya korole Kemoni asekire sachin noneke ekewe siviki emena kwanya korole Kemoni aseke okorobu nyaka onkorogo osari kwa sichika zichele. Alright, mwana mwanchu mulele ya karibu asesebeli ya magazeti mbia mwana bali mwansu matulikere Daktari Jones Nyantika, shukran sana sokutubwatia watanga mambo yote yako safi zaidi. Tujaka magazeti ngokwanera gazeti na gazeti ya Taifa Leo ntubwate gazeti ya The Standard kera tuichiko manyalia gwateka gazeti yeye boigonto gwateka gazeti ya The Daily Nation. Gazeti ya Jones jibata mangana mange tukumya kashibirenga biroro Matilda ase gazeti ya The Standard gotebanga another experiment ine gazeti ya The Standard bwateringa na linene ligukwanira umurai Wednesday no murobelio onyota wabasa kirenge gazeti ya Taifa Leo onkorogo ase gazeti ya Taifa Leo kirenge kenene kabisa kegotebanga mauti ikulu kero kuligelia gazeti ya The Daily Nation State House scare magana manene kigima tunyaligelia ngobono mambia kuchaka gazeti ya The Daily Nation gotenga State House scare nabokoranga omunyanyi gusi omungwano korukunga kithuka kimunyi ni gomo nchuma tegeli aletu bwobo bonene kigima amaiga yumusasho iga akomigo swase nsembeli State House kale ninsara aigwa sakulete kumuraso mwanajeshi oyomo asensembeli ya chinyumba chuborai imimucho Nairobi ngani igachibe chiakane na gatano na bekoleta omugano bwobo bonene sana iguru yobole ndio bonene burasi amagacho yobole ndi ali mucho Nairobi na ndiko tebekana chiko kichiga ekereke kolekana no president no yalinge State House no alinge compound no alinge beko na sisa sikire ndo kyo kumia oyo igomanyekana tena kithuka kimunyi nigo namanyaine no mwanajeshi oyo igara setinsara egotebekana nga kithuka kimunyi no mwanajeshi igonyara kabagoshiru mwabwa yo kunga Ramadhani Matanka ekojora mbamanyaine babwatubwa matebwa bwange mono bono ikikiyogwirira ogukwa kwaye na gitira manyikana inkige kogera gusikithuka kimunyi akolete kumurasa Ramadhani Matanka yani gokonyango siba bale busamo mbamanyaine njerende onsi ya eringa ki mbabwato bwa matekuru matega yes bono inande bono gaika ikulu. Okay, arafu yo okay ni sare ye igatari sare jeje gegere sara ekirogo soma muganule gaiga Matilda omugano yigo okworaki omusacho ekirali kuboli gunero boli tu nkibono kirire gwara so yonde nyuma ikigunya gitali nyora asiriti ubwima atebetenga osukura ni kwa yekero kuli gazeti iga ya The Daily Nation ekworkinga era agotebanga nshetani ontuma shetani ontuma magana manene sana yoro mugano uyu mwanchumuli chibe chiaka na gatano gazeti ya The Daily Nation ebwate obwoba obonene asobolendi asamagacho yeserikali gusobolendi magacho burai ali Nairobi yani
no gukumia sana ngano nyekera umwana jisho yomroche tachieti kwegosa negosa anyway na ase gazeti ya The Standard page ya kanena boigo ya gatano ne bwate umugano okorwa serikali enene kerego tabanyota fund ukwandira umoroberio bugusira abasae oyubono onyara koba enround kose abasae abange banyara kuboligwa beri kimyaka 15 etatu gwikia myaka 20 na kianda na ase bari no borema nigo baringe kwerikia gwetani myaka iyo 20 na kianda na nekira umoroberio yiga kira oyo bwanete gusoyo orae tugeri taria erira nyara gochorwa kurwase abasae abaiga nigaranyore chisiringi chiri bwa 50 abasae 70 kurwakira award emergency ya Kenya bono nigo riboririre gaiganga power to the youth or another rip off nige koboringa power to the youth or another rip off nechinguru chikona no gochase abasae gose nencheremo yoko rigereria yoko nyora enchira yoko rusia chibesa seke gancha gia serikali oyo no moroberio serikali enene serikali yensi ya Kenya ekobwaterana ne benki enene yense gose World Bank yogosira eryo konekia na basae banyarire gosirwa kurene ndochenga bali bamanyekana tubuna economists nigo obarure amarora abonekera bagotabuna igane nchiremo yogosiria chibesa gose nibe kyagira basaya banki tibago chikoba responsible ekyagira chibesa chigamba manyite mbali ko chikochira ni page yakane na boiga ya gatane kira gotanga kane Ruto's 13.6 billion nyota youth plan shine ngabono andake umurobere ga onyota no nyara go shine timetiko sikorwa sikenyero kyao murigirire na boigo motegereria abasaya mbeli geti ase umurobere onyota ni go nyara tiko sieko litukoria Jumapili chitariki ikome na ibere umurubiri wanyota by day aba chief bono our main worry nelinga ki aba chief aba raibaito bibinyoro batangase tabasaya bakerikia mbabigeta mangana abiyege kora it is a duty ya baraibaito kwene kinga abasaya besokire muro yu serikali ya letete okonya abasaya ansa abasaya 50 nebere kurosi woda ngire kwenyolera chibesa chialenge shiringi 50 aso chikwengenderia samagendero au tunasema zeti ya The Daily Nation mwanchumo ligereli tumechicheka bere gukwana Mombasa Erno and in fact Ausenic Festival ekakalo kwadera igoro ya county ya Mombasa asoma kuita somo governor we county yo governor Ruswala akurunga Nasila tebiringa ere round yembali kwebwatania sama miranio ali yama mirani aruche ali okolekana sinya nchiri ya Indian Ocean hasa tebiringa amamirani yo ali okolekana nigobe rusho ni county ya Mombasa kubatikana na kelinga entunde elia kolekana tendi go boitibu arolekanete hasa mantu asitu bwima boninga kiga county ya Mombasa yo Yerusalemu sama mirani yo nyoro mugano likire chibe chiya kabere gazeti ya The Daily Nation karukoli yelo mugano yo asibe chiya kabere nigebwate Union of Issues walk out as vast downs bay darks of roba igali kwa na chinkwana chirichia aba atinelibeke ombego sebye byombe biribyo abalimu byechiseme nigo oba akolete chinkwana ase chinkwana cyane kolekana asomo sangira kano sikaro ya kolekana sebili ya machakoza agwase bakolete otayigwana na sobono abaraya bayigabye byombe bigabye abalimu tukwanera ekombe kiria gya uhasu Wasi University Academic Staff Union, Kenya University Staff Union KUSU, Kenya Union Domestic Hotels Educational Institution, Usubito and Allied Workers Ekurunga Kudeia, Ijonsi Biaru Etebia Imogete, Vitagua Tioko Iwana, Sibikomiche Serikali, Asota Ikranesi Biego say a corrective bargaining agreement, Ia Correct as Amona Balimu, Umako 2017 with 2021. Yorumano yo as Gazeti Jibetini Chakabere, Gazeti and the Daily Nation. Omugano yuyu ase page ya gatatu se gazeti ya The Standard nekirego lecturers reject pay offer demand compliance with the new agreement nigobono aborokia Beach University bono batanyarite gukora ukoiwana ne serikali nene na boigo gose ombekeri ketenete meshara ya SRC aiga sense ya Kenya na boigo ase page ya kabere gukwanira mangana yechiseme nekirego tabuna chiskuru chinyinge nigo chigenderete gotigara eroro kubwatakana na keribuna serikali tiraba kubwatu kachibese chisaine anne monokera matemu ye kirasi ke 12 amatemu wa KCSE agochaka ritukoria juma ewiki yega na boigo asensa amangana yo yechisemi ngoteverenga TSC begins preparations for 2025 teacher education assessments bono aborokia bechiskuru goseke ombekeri kiyokorika bali mu gia teachers
ekiombe gia Teacher Service Commission gia TSC bono nigo gia chakira murobere bokwene kibona aborokia bonsi bachakire konyora amegerio anamono kubwatakana no murobere ga OCBC bono aborokia bonsi kogendera bare komentwa amegerio ase omwaka oyo iga no muganora se pesa yes nkogenda bare bakorerwa magana ko amanekana tubuna retooling bagenda bamentwa umete chisemi nchigenda go change kerasekero ino mugane ere ase page ya kabere nabo igo ya gatatu igoro yechisemi me yense ya Kenya na andake kero tokorigereria sensemo ya siasa page ya gatano nalimo ekoreranga opposition chiefs one of Ruto's growing divide and rule tactics varia bonsi varia sensemo ya upinzani usoko amereria serikali nigo batebire omurai Wednesday nigagendere tukoriginchira yoko bagana ensemo iyo yoko amereria serikali bunenchire yamo yokogendera koibwera kusikwenyorera obunyankongo anemuno bali oborogongo Mount Kenya ekiro bali asebiriro Kuri na gazeti ya Taifa Leo chipe chini chia Kalinga chipe chia kanabo mambia gazeti ya Taifa Leo igukwanira umugano asoni bwa tikiringe kenene igukwanira nga Kindiki upinzani aweze kushinda Ruto Raila pamoja omokonyu muraibu nse Profesa Ibrahim Kithure Kindiki nigo aina kiringa akorekera bakenya nga njeratiyo ensemble kwa mirire serikali rajikubwa serikali kubwatikana ninyomo ya serikali nensemble ya gose chama ya ODM nigo chire imara na bayigo kwene kinga nigo barachikoba ababuyi butambe na bayikogikiri ensemble kwa mirire serikali Kindiki ni gali koje kuona yanso muchango oyo mubugo changira ebikundi bya bodaboda asensemble ya Lego Usonga ime county ya Siaya yoromugano yo asobo chipe chini chia kane bono mambia gazeti ni ya Taifa Leo lakini kero kuligelia bwango kegma gazeti ya Taifa Leo ushukura na maigasini na bego kwanira amangana manene sana chipe chia Kalinga chipe chini chia gatatu sukari zaidi ya wafanyikazi inne watafuta sasa aki kotini abakolimero gwetani chirubu inye aba ensemeli yesukali ase ebibanda biri byesukali bukwandira egabanda keliyanzo iya Muroni Jemiri na Soni niko bono bakolikyo bwene bwabase kigambero maiga yogotigwa emiremo nyoromugano yasibe chiche cyagati cyagatate gazeti ya Taifa Leo lakini gazeti inganerega igibwa tumucyano mwana bana minto Sokoro na Matilda egotubakana omuswatu yomo oyunya rako bako kwanira iguru yo makweli aye wokukwaye omwaka 2023 2023 garati ga muswatu yiga abete ka kukwanira wokukwaye iyo munyarako yiga 2023 arubereti agateba nchengo cya goku na ndingo cya goku iga ntinde kuga iga muswati uniga asiri tu mabwaye akarobele 2023 nali aikiranire ekotobekana Sandra Kibruno niga tangase tasese muri mtandao Facebook omwaka 2023 nganigo ali gocha goku emyaka ebere ayitire osiri obwabwaye na nigo asiri tu mabwaye asinchira chugo tutukano muswati obwe emyaka 29 mangana makongo njira ndege tukili uko kwana na bakira ikirane olende sana chindoto chiri omo korota chindoto atonyo kwana bintu ibe ngabira ikirane kuna bikirana rali Nyasaye reteyo karati rali Nyasaye ngayale ngipaka maraikons bikuru paka Yesu Kristo mwana oyo mumaima ngajerari lakini gamba tebi gabana bana arama ene romemoro na rondo bwataja lakini omwana oyo oise koligereri oyitali nga kwanete ngabone gentege chikoba igo maybe naga karasa kare njerende straight gose akaigu ngabona liago chigwita egera 10 Matilda Londa sigazeti Ase gazeti ya The Standard page ya gatano na gatote whatever NHIF was better Kenyans eat share over service gaps in latest survey. Aba Kenya bange nigo bagote bakose bagote makorigererio omuroberi gabobo wenya osha batabanga andake omuroberi ori o NHIF nigo orenge omu yake anamono kirotoro chemuna wiki yaita bali abaroire ba cancer kuseba bwate mechando ya cancer nabo igotwara abaroire ba cancer nigo banyara okorokoro bekana bagotabanga serikali gwetera omuroberi osha teriko bachibesa chisaine na boigo abaseneta nigo baligeretie gose bagendete gukwanira kubeka gose nigo babwato omuswada bwo chakwanekia una lichiko lya bekirwe likonyara gwanjera chibesa gose kiganja getokaroro kya gukora oversight gose kyokoligereria gose batware chiabisi asichinsemo chokoligereria amagendero yechi county go abaseneta mbategete kiganja kyo gukora amagana oversight yes kero kuli gazeti ya Taifa
leo chupe chichaga tano na limo egakali gukwanirengana yugo kulero konene asobono tenga chiskuru tigachitike kuniria baibuli kubwatikana nemegomo elia borokia egotobekananga bono gaigega kulikuwa na shule zikome kwenye nyasa uzazi kwa izi faini dhalimu yokwaniranga achifaini chirose biria chifaini chira baibuli bakurusigwa kubwatikana okogoma kwa bana chiskuru chinge chitikane kegma anamangana likirege kubwatikana ningana yakolekana bwango kegma asiskuru elia bamura ya Litain Boys ase omugomo gusomugiro bwa borokiwa oireto gusari kwa binto na baibuli kobekirwa efaini yelva 50 kilo muibuli wakana eligere kwaga cha upya eskuru eyo ayuna mangana likirega sobono sokoro okoranga igazeti gakalikuwa na bakenya bange bakotabanga eskuru yakireo cyanda baibuli unainua baibuli yosene ntwa baibuli umwana onye ukire eskuru ogomire gusoko liro korobekano sali ebintu umuibuli nga keroko ogwakwe faini nene okumia sana umwana uitagwa kwa faini Gote tigati wasome kabisa kule sukuru ari ikwe baba bako faininga ya uchirusi gose bako mwebereri era asome kabisa ari ikuno no bwalimu omwana ebereri wasome straight ebereri wasome serikali rakini omwana uyogo wa morocho yochiko rwani sukuru na cha asoma gosoma oyo rwani sukuru tro chinaka bono uya bwante gosibu chingoli asome kasibire chingoli chinyororo asoma kule egero ngukura egazeti iganti intare na se Matilda egokwanira chube chichagati Matiangi atafufua Jubilee Party akikabiriwa uongozi egotabekana bono omurai gosuyo kabiro uyo kabire omoziri bobolendi na bigo omwaziri boiseminga kiemo Dr. Fred Matiangi nigo arachi koimokia echama ya Jubilee aise koigwa oburai wechama yo amangana yo onsinyora sibechi komera chekatana kabire bono mambiga zidi ya Taifa Leo ekero kwanira amangana yu asobo ime kegima asigazeti ya Taifa Leo bono mambia Matilda kura system yiga nkagiritenga engana yo mweyo ndarikiriria yiga ne yo kwanira nga ekiombe kiri kia bochori ne chimbebe kusigetene to bochori yiga since ya Kenya ekiombe kia IEBC pono nigoge kuburi kwa Kenya ariko ne kiabuna giitabire nonye no kweli kiabuna bakichukura ase mitandao elio kusigeta basaye abange fanyare kweli kiabuna abaki chikura lakini katutigata sengane yu ya mangana yo gocho gusokulika una chikura ine ayoro chega useino chikura abantu bagere kwilikia na butu ikira sinamba yesi 0741583878 0726447367 to tebinga ine ayinuru chabantu bagere kwilikia kwa rede nabo bisababu gosibiki ombekyo bacho nichimbe IEBC bale seino gago amate egibinte bigana nyota abantu bane batambayo bitumbi yo sobo bono ayenga kiroche kwa rede chi center chukwili kyabo bisabaroro totebinge masemo yugu wakakurwa yugu tulikira kurwa yes ase entunde yiga nigo babegetenga chi abisi gusesi abantu bakwenda chi tinde timaite usene chi polling station ndachiroke nigo chigotoka se amagacho ari ya kereke constituency ye bunge yes aye bunge onye gukuru buna bono kitutu cha South no manyete asamaga cho ari buna bono ase konyora services cha CDF yani chirenga onye muntu okuru senki nyaribali igenda keumbu yes onye muntu okuru machoge chache igenda tendere onye gukuru Mulenda county genda bonchari nga bonchari genda asengo bwatera bonchari suneka obisi chaino cha bonchari suneka ko se bonchari suneka yes suneka ko ndako yenda ko bwatera yes tali bo Mulenda ibine bia yali ukwana bwatazo bonge ngochane munendu igoto tabinga ine ayoro chebelikire nabwo toikeraga ntubulisi michego ibiri satu na ibiri biago asenamba ye studio bono mambia lakini katukwira na ansegazeti ya The Daily Nation nebo tumugano chibe chiko mna kabere asego kwanira omugano omonene sana wakati na KDF promises fair open recruitment as exercise begins nabo koragalinga omurobuli bwo likiwa kwa banajeshi gose abasikali bali abanyimbo ba KDF uyo chakirebene otenena esegika niko bono omuro waziri bwa mangana ali ujobole umuliki mwaziri bwa mangana yobole ndi nerasoipa ntuya nigo aene kirina gotabanga nigo racho kolekana sobo ene no bwasyo kwa satabiri ngode bwa stabesi kungainwa wakana chibesa gusukuru keni yonsi asokolikiwa kwa mangana ayo lakini ekere bintu bikolikwa antomba mbasa bugende Razima ndo chege ga basaye bali ga be kumbe teke waruse t-shirt bako koli size okoro kiege tingiro kworo kie maiso kere kemo wajine liso tingire kemo igoro wanya kwa yanda gote makoligi obo nyanyimbo
karatera ngasi ni mama na watera. Ngosi naye wajaga. Sauti ya Yohana ilitoka. Okay, toenda mtu. Ulikuwa roka Yohana. Da mangana mangali kira gazeti ya The Daily Nation kuruchi county na boku manya mangana mange kegima olenga gichi county ko gendra sensible ya magendero na yande kuru asichinsi chiamaiko kuruga gazeti ya The Daily Nation omwali kegima ngo kwanirere igoro yebiti na boku mangana mange kegima olenga timu ya Morocco eguchi goste mangana African World Cup eguchi komoti yenye ogocha ajonsi nyanyole ansigazeti ya The Daily Nation lakini kerondo chingana geti yale ngyo muichano ga by the way kumanyitenga abasaya bali ba Gen Z enseli ya Madagascar barubekana bagote bantuka nityo president bunsiga intutu akani mu president intutu angire tuangire ngo iguru tukana kusomeka zeti arasema liba kana kabisa bata mu president itunji bwense ntuka nitiagenda kabisa atoka aondoke kabisa wana basa bokora na mangana bayiwekanire ejeshiense yo nabo yayimogete igoro kigima kabwate sia basa ba Gen Z bagate yo murayibu ense yunga aga sino wana murayibu ense yumuga noli kirichibe jichia gatano gatatu gazeti ya The Taifa leo ukwana umo president bwense ya Madagascar Andrew Lajoria akurunga Lajoriana niko bono atamiro bokonyi buaye go sobo obolendi buaye wika sensilia ya Ufaransa utamiro kuneseyo ngari omoske Rigathi Gachagua lotebanga mimi mkinipea huyu Rais William Ruto tamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Lakini rende miguna nigatebanga abasa ba Gen Z mense ya Kenya nigo oba orogetie chingurugete gochase abasa ba Gen Z ensengima lakini gatoka ngaba Kenya mbaigeretie kirenga chinse chinde already banyorire nabokora ekiombegete kya abana jeshi benseli ya Madagascar gego bege kurunga Capsat babwate nabasa ba Gen Z tata nabokoro mu president abekire byara agakalego tebinga agataliga rolege itanki elisoka kurunse igoseli lakini nende Kenya iga bana bane kakia bana bane chiruko tata nchirinditiyo timukai kirige ko batika kebo mokebe na ndunyo linga gere president ya seli ukura sense wono borai bwinsi yubote ni jeshi okay yone ense yuye kura une jeshi bona wikirabu bana ndete ko baraisi tianya ko baraisi okay korawa ne military tianya ko baraisi nande gero ko ngene jeshi nkorage jeshi ekereko rainse muri gukwana muri kwa no mwago nyomba nye batanga sa saba abantu besiye nyomba naboyo tinkwenda ga boyo nde musinara oyo bo makunube ngoso nale chianga tinkwenda njenso ne yanga ya chezi sawa bano bitaifa tukwekane tuwezi sawa bitaifa bano tunasegezeti ya The Taifa leo asesoma dondo azura gende igongo gusabira maya nondora koirinwe momenye nebuya ntagitomenye buya okay pita ivorero wi aiga ni gombwato musubati ke gomunyakinie ke kone okurukunere Grace Wanjira na ogotera nguri gwaratera baigo Grace Wanjira yo ni gabwate miaka 30 yo katati okay miaka 30 nande ningegotebekana ni garo momenye unyorofi papa pupa nyorofi kurugi gapu nanjite gotenga sana nanjite dance mbaya mbovu okay okay kiraga kana nanyorire nga wi anjite gutara sana okay bon natebi gurande ngaki nanjite kurara sana okay kurara sana bono yo gatingo ko anambo morige kiagaro mogusio itonto taiti mesubati kurara eto gutaka basubati bakoligia oyo boneke ko bakurara okay azura gende igonko gusabira maya nondora koire nwe momenye nebuya straight okay mbaire paka sekirenga kialenge mapema na yakirenga kiagasi kialenge leo ni siku ya Jumanne Oktoba tarehe 14 mwaka ni 2025 Taifa leo peji kianda dondosa hapa na pale okay ngoko ile paka sakuru ku bread ni yoto kansa ika kelichonza okay akemea poda mwana pota nakara mwana pota uyo
orabeire okobogori omosubati getirende okomokoba gochibuoye komokoba gochibuoye buya wakana nomogaka oye okoba omong'ina oye korwa emeremo wakana nomogaka oye buya lakini bono eyaikerete igakobogori omong'ina oye omosubati oyo iga n'abanto bande korumaega babere abangwana omoreta okay nande yaba boigo nande obogori abangwana nomong'ina oyo ekaikarasite gati omokoba omoreta bono oyo igaikera amotebete iga aye tata asi yaikeire piga yao tinga yao ncherete otoraerine ekiagera nande gwikera toko mung'inone ng'aki ekonyarikana okonyaka mokoba n'abangwana ababere botambe nana buka nimeshapima nana buka okay ngosomere Kiswahili bune goteba akemea poda kwa kupeba demu wake katikati ya maporo. How comes oy no molikio no korwa nere kipungeno cheriot nero manyiria ye omosubati kara kuri ne pigipigi n'abantu bandenga y'abantu kuri na kanti gosema geka bona nitoro jina kara kunga kasinyete ogwete ngati kabekiri haya straight okay sorry omolikio nare korwa kipungeno cheriot kwangi giago jana pa wacha kumbulisi okay there is no problem kwa razako tutaangalia baadaye okay kuruga mungwere paka sakuru kwale mchini gaiga poro astuka kimanda kumuchulia baadaye ana mke kumbe anaye okay iga omusubati nara igonyore tu mungwana rende bakanchana kwa raza ora duniani tata nole people yaga kitindi people aye baba lindi okay esikati giri bona muna baigwana na rindi bakana kobama buya igo 1 2 3 4 5 whichever wherever whatever bla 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 okay muna bagendere to bwanchane obwabo igo nalio omoise koyo agocha gotebigwa no mosacho oyo iga baba tali bube ekena nimbwato mukungu muna tuara menyire iga no bwato mukungu okay finally nao batiganete abura isigo oino molikio no korwa nere Janet Kafunga korugi gabu nkoire paka sakuru kufoi mchini iga apiga mayowe mbele ya demu kwa kuogopa umbwa aje igwa yegote umungwana oyo igo barengere demo yaye buya sana bono bakagenda umuchigete kora kwani musani gete kora 1 2 3 gete okay bona ko basoire geita iga bagosoka omoise ko nabakirete ese sengo kogere omoise ko nabakirete omoise iga komyoke geti round woo akomyoka round woo kai bona iga omoise ko nabakubetika kai musacha inagani bona kerese se acha gotoera yakira nari wakayara abunongo korre gazeti yane ya taifa lero kwa razangu la duniani dondoza hapa na pale omolikio no lenge gabu ni akoro kwa John Musyoki naona korre gazeti yane ya taifa lero kwa razangu la duniani right bodo mwanchu bolilinga agu ekertu ekira gazeti ya dondo gose ya taifa leo no muga konkorogo akuliriga tukuzo sangamo nojo bali bakulikagega mu bizakisa masese agotebanga no mwanchio ye no bali tunta kora chiso cha sori karungu ime county ya Migori oyo nere gotebanga muraliaga ki tiga IBC chiretwe angena sabantu na litora nyole okwelikia kurukuya kulenganira buli etetwa buli tinga ine oyiganso masa aunga etobodinga ine do you think aye no ruchinga gose no ruchumuro balinga no genda tabi yabo kwelikia bwichikura nandi ne agwasole chiachira angena sole chiabe kwasi jibunge au chobisina chijibunge ngakinogo keretoko likyo omuro buli yo nabutu igira sina bogoto tebi gosebanga libya gobono mambia kera yonsi aligo matilda ngoli kire sema yao Victor Mondo Mienda nikawatapokura Kilimbani, Rogers Nyariki kama kawaida, Sun Kid Omanga Starboy akote pamoja, Moseti Innocent Kevande Sokoro akotapokura chinse mocha Ari Kenya Village watching live, Frederick Ogembo akotapokura Nakuru Massive well represented, Jared Kagaka Abeba Oyugi akotapokura chinse mocha Bongo Nta
pamoja na murugio Judy na boigo bikunda Elijah agoteba korwa chinsemo cha Ngonga. Frederick Ogembo agotebanga good morning to you in the studio, kazi safi mnafanya. MC Sami Msani agoteba good morning korwa chinsemo cha Eronge Tangarara. Na boigo Barnabas Kebaso agoteba pamoja korwa Doa Katare. Victor Leon Omondo agoteba korwa Kilimani na Dan Kanombane Onchiri Ondeyo Johnson agoteba Kansora korwa chinsemo cha Nyachaki Bosingi agoteba Nyamukorobo omaite amalieta itu agusitwa tebanga bono uyugwa somaga gwakurunga Ondeyo na baraji gotobolinga ngaki bakurunga mwalimu Ondeyo Johnson niyo noroje ngotebi okorra sagu chakanya iko manyanga nyama kairo no erimi nyama kuruto no erimi nya bisimba no erimi harafu kukonyora sagu chakabu bomulinda no erimi bo mukura no erimi bo giakumu no erimi bono kukwana chinsemo chabo nchalicho dende chikose nara kwanira ndale sema nyete buone kabisa liyo ngiria chabo bo utinchio nkiota kwa uti yose eba no kokubo uti abusiri ebombule na enga gwakora kwamanya Dennis Mwagi agoteba ere akro kwa oseso okoro chinsemo cha inamba ako locked in agoteba na umumura onkorogo na umumura onkorogo kibacha wa umumura eriko soro korwa ke umburi taru surambaya Rosafi atakoro mkuru kwa Ruben Nairobi yuko ndani akotundi in onkorogo umumura onkorogo mbwate shida there is no problem taito nsomere kiarandu chayo no bwata maiso go soma bwango mamu mwana ona ye agotebanga nonde ime yomoroberi agotebanga ni OCS Waichuni James Sami na agotebanga ne garumana siasa kuro wadi ya Ichuni agoteba 2027 yuko ndani na hapo igoni agoteba na babo mamu mabo Gladys Nyaboke Omogambi Barari Kenny Walbora Omontereba Nemwele Nyabwanga na hapo igo from agoteba Buyamano mama mwana na soko nyeso. Alright, kerere igo sokoro ekitoko koro monchumulireri ingane tinga tuakorera magazeti gagwe kiandagi ikome yatumia kegali sense mwentura ranyora never unekoletwa sunu mugaka onkorogo kibacha etumbili alafu baadaye katuko ire na ensamweli yende unyelengo ina ntolege ga singambo ya getembe astrator mugani studio ukwanira Professor Daktari Eriki Owora no ali standby gali ensamweli yende kuira na tule katulali mangana mange kema asingambo yechikulia lero sobono never no muga konkoro kibacha etumbili na utoku miaka sali National anthem ya never. Hallelujah. Ngumu akere nyasaye tata mbujamono. Ngumu akere nyasaye tata yega mbujamono sana soko ngiritu kulia lero mapema. Kireto chake omoroverio okorokwa never. Tatengo tebiguru ya never. Tatengo teguru ya never kukarasi maro nkoruzi obwene n'ubwato mutume. Ase bali bwato bochingo mutume. Mapema bali bwato bungaini batigale go chigiga buronge. Okay, tatengo boliga. Aya, umuisia. Kwa endo kayuya nyise. Musinkwa nyuye nyise etingatingi. Na ndetali yemo. Wi. Obegete para. Papa pupa. Okay. Bono kamole para gigalia. Ngoba nimeshapima kwa razangu. Ngoba kapugoli ole igabuja. Ole bija kabisa ka bono ko yeskirole ko yespini kwa razako ra duniani. Harafu bono mochana no gakale. Mochana no kale mukabwata bamurabe chitingatingi. Talibo bega akinje ko batebe.
tali bobe kero bogoreti gosene kero bogoreti mosigo aro turi kugamba kindi gutaro tikento kyo kuna kugamba no mosigo kwanyokoba kwayo tigaria kwaraza kura duniani okay kero bogoreti mosaja story teyo dio kandiringa ki bruda ni finche babu buba ni finche wiwi okay mwagenda kwa makoba kwa muikia sari gochi okay kaki asomo chanduga kare nanita maitinga ibireche binga ibiko chibiaru kaki ibireche binga ibiko chibiaru abana bechitinga tingi abana baito bechitinga tingi what is wrong with you asomo subadi erebone story no ere papa madam habari yako unajua mimi niko na pikipiki kama 2, 3, 4 hivi sasa nilikuwa nataka niuse ile moja hata waizi ni change nilete niuse na hii nyingine ninunue gari pone hivi na bibi ntoko moereza ngoma itenka nisimegete mesi pona inara story madam ayebu go bono ngakia yo menyete pona madam nera sinyunga ngakibone go chiyaba kwanyora waonjo iro musubati ubande osoire kolengere linaki kaki umoga konere kaki ere bonere ngayarali giriti yana tabwati kindi oyabwate tingatingi na taliye yema munangeresire okay bono mungina kagoika mwae bono mwae umakurura orangeri umugaka mwakarende mbura bwaire nchwango turaragira bona amurigeretia kumetinga bona onyoyo kogendi tingatingi kabwate etingatingi na taliye yema igwete okay arafu bono ajerende bono mugaka ngakibona okay na bagonya komuria paka bono mugaka mubuni ngaki umungi naone mbirengere kiebe ubuate esukari ngukinere mbirengere kiebe ubuate okay kwamanya konyora umuntu yobwete ngatingi nero letiro mochando paka chinyumba cyabanyene gakitabatari abaisi baitu bechitingatari na bara marende kiara gotentu na abaisi yanchi munanje no moisia ntatembate abaisi baitu bechitingati tabatari please onya kwabwire musubati tigama chesa ayubwate konya kugamba gama kolende timbu ati baisi nenda abae egenteke nenkelina ki sika wastoma yao tabatari please musike mapema bogoli onde bwensi mobogoli buno musigo uri kwa bogoleti straight mobogoli buno musigo uri kwa bogoleti chi story go chimaega never Company ya Falcon bonno nigo egokorereria amangana matununto asamatao aye umureme nigo bonno bakoretere embusuro y'ikibando eyo ya ETG M601 eyo ekwama asegeka cy'amatuko emiye muna 25 weka emiye muna 30 oka bandega nigo egoichuriye buya asekemba gyonsi nabo ego ekobo abuya amasakara terikogunda na nigo